chikanisa nchirora abantu nkogenda bali chikanisa bla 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 1 2 3 4 5 undi narule kanisa eye undi narule kanisa elia undi narule kanisa eye okay ene kerekana nibwo atamachikaye buna bakogendi miroberi yabo bakura nabo muntu nabora ende kanisa osoke kuruoro no saa 3 wakulire kanisa no nabandi bali bwate kanisa uragenda robotu kobuhaki mokole kure ne motera matera buya mukurandi nyasaye tata okay nabandi mbaro bwate kanisa okogenda igagwe kumba kwa mana gusaba mapema kwaraza ora duniani nabandi mbaro bagwakeria tata nabandi mbaro konyora baruna matera kubwabo kuchiabo nabandi mbaro konyora chipesa bagusaba gali mechango nabandi mbaro konyora nonyene chisataka chiabo bakuru style frani okay bona jerende dada enoke itali nakora amalende kiagara naje ngotebi bono kabisa be serious aje yule nkyogendete koche go kwanireje bobe baba naje kubuli baba liuchiri naje kubuli bona yoroche kabisa nkyogo ogochenjera ekanisa yo yako genda ngake ngaye njire muri gaki kanisa elia ine libuli kaki gento bune kinkero ngiganiri kabisa be serious kose mwensi nyasaye mukukwana kose mwensi nyasaye tata mukosaba kobatebi nko mondigerete nkobate mondigerete ndiyo bali mure igota batali priest ninje nkobatebi tigama chiesa amubwate ekanisa kire kanisa nebwate njire kusaba nyasaye tata nande nyasaye tata nabayigwete Yesu Kristo naramo nabarobo okay ajerende bona aje yago nairene nyasaye tata nakuigwere no muigwerete ya nare mabwa se kanisa iyo naende Yesu Kristo no ali arabona aje nkyoko imokera gochaka ngabali bagusangire gusene chisitaka chinyinge aje to goteba lene ya unere sangire chisitaka chinyinge onya gotaitrend onya gotangaza chikanisa chinde go chisiko gali ngabali tabia mbaya mama ke muntoma ene tabiembe aje nyokore goseno mo catholic for example tetali asobereni nyokore mo catholic mu yango sasi muri nyasaye nkirende kuko sasi manyasa okweyongori aje urucho nyasaye uko sasima ekero kweyongori goteba kanisa chinde gosonya kukakale osino mofuru gospel onya gotangaza kanisa chinde mobe sana tabatali priest ntatemba tebika onya gwanjete nyasaye vera se kanisa yao sabanya sae muegene igere kerege ntoke maiko ba very accurate very intelligent mangana aje go monta ko imoka kabisa be serious ngabono nga kanisa eri yonkorogo kanisa yonkorogo ngani geriga erege ya gero nanyi kwandile noge nanyi kwandile sikupemberezi wara sikusoroli never hallelujah.